Масала, зуда ялош ву стаг, цигахь коьртаниг хӀун ду? ЙоӀ вали ву, шиъ теш ву, ялош верг ву. ЙоӀ валис ша яийта реза ву олу, ялочо ша яло реза ву олу. Шина тешана и хаза а хеза. И шиъ а реза хиллачул тӀаьхьа, нагахь санна йоӀ маре ягӀазъялахь, иза долийла. Мах а иза, зуда ялоран бехкамаша бехкам бац, амма мах хила безаш бу ша. И ваджиб ду мах хилар, амма мах ца хиларх зуда дола йолуш хилар гойту цо. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف». Нагахь санна ахь зуда ялийна, и хьан долийла, амма хьо и йолчу чу ца вахана, я хӀокхунна ас хьуна мах лур бу аьлла хадийна мах бацара хьан урдон. Ахь хӀун дан деза боху? «على الموسع», вехаш волчо, «قدره», шен аьтто берг лур ду боху. «وعلى المقتر», къечо, цо шен аьтто берг лур ду боху, «بالمعروف», Ӏадатехь хаьттина. Масала, Ӏадатехь ялош йолу зудчух 100 туьма ло махана, я 300 туьма ло, я 50 ло. Ахьа хьайн лаахь, хьайн аьттоне хьаьжжина, ахьа хьан дола яллай, амма и йолчу чу вахазвара хьо. Ахь цунна хьайн лаахь 5 лой, 10 а ло, 100 туьма. Хьайн аьтто берг де ахь боху. Вехачо шен аьтто берг лур ду, масала, вехачунна 10 эзар, эзарза, эзарза дала йиш ю. Къечунна, масала, 100 туьма бен дала йиш хир яц. Цо шен аьтто берг бе, вукхо шен аьтто берг де боху Дала. «حقا على المحسنين», иза хьакъ ду боху дика лелаш болчарна тӀехь, аьлча церан декхар ду иза. Дала бохург Ӏалашдеш, Дала бохург лардеш, Дала бохучунна муьтӀахь хуьлуш пусар деш, «سمعت وأطعت», хаза а хезий, со муьтӀахь хили бохуш лелаш волу стаг вуй, цунна тӀехь хьакъ ду и боху. Амма нисло, масала, зуда ялайо ахь, цхьа хӀума тар а ца ло хьуна. И йолчу чу вали йита езаш нисделлахь. Дукха хьолахь ца хуьлу иза, амма и хьал хуьлуш хуьлу. Цу хенахь Дала боху цу аятан маьӀнехь: ахь и ялочу хенахь урдонан мах хадийна бацахь, хьайн аьттоне хьаьжжина, хьо вехаш валахь вехаш волуш санна, хьо къе валахь къе волуш санна, цу йоӀанна цхьа мах лойла ахь. «وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة». Амма эцу кеппара юха ахь зуда ялийна, амма и йолчу чу ца вахана хьо. Амма урдо мах хадийна яра, масала, хӀоккхул лур ду ас аьлла. Масала, 50 туьма лур ду ас аьлла, урдон мах хадийна ахь боху Дала. Амма и йолчу чу вале йита ахь, тӀаккха хӀун деш ду цигахь? ТӀаккха Дала боху: «فنصف ما فرضتم». ТӀаккха ахь хадийна болу мехах ах мах лур бу ахь аьлчи, 50 туьма ахь урдон хадийна, и йолчу чу вале ахь йита, 25 туьма мах лур бу ахь цунна дӀа. «فريضة ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح». Иза ахь лур ду, нагахь санна ахь ялийна хилла йолу цу зудчо ца оьшу шена ца алахь, эша аьлла хьало алахь, я хӀокху ялийначо шена лаахь совнаха хало, ша хьалха хадийна хилла болу 50 а ло, я кхин алсам ло, галдаьлла хӀума дац. Нагахь санна эцу йоӀо шена ца оьшу ца алахь, дӀалур ду ахь иза. Цунна и ах мах хадийна хилла болу. Я хьайна лаахь алсам а лур бу ахь цунна. «وأن تعفوا أقرب للتقوى». Амма вовшашца шу къинтӀера довлара, масала, цу йоӀо ца оьшу шена цхьа а мах алар, я ахь кхин алсам балар, и шиъ а дика ду шуна. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь боху. ХӀунда аьлча зуда ялаяр, зуда йитар, иза дуьненан хӀуманаш ду. Зуда ялаяр, зуда йитар, иза дуьненан хӀуманаш ду. Ахь зуда хӀунда ялийнера аьлла, ахь зуда ялийнера аьлла, я хьо эхарт дийнахь дарже хьала а вер вац, ахь ца ялийнера аьлла, я охьа а вер вац. Зуда ялар иза ша юкъаметтигехь суннат ду. Цхьайолу меттигашкахь ваджиб хуьлу иза, масала, хьайн и зуда кхаба аьтто балахь, хьо галваларна кхоьрур валахь, тӀаккха и ваджиб хуьлу. Амма хьо галваларна кхоьруш вац хьо, тӀаккха хьуна и суннат хуьлу. Аьлча ялийча дика ду хьуна, ца ялийча цхьа а къа дац хьуна, ахь зуда хӀунда ца ялийра аьлла, хьуна Ӏазап лур дац эхарт дийнахь. Масала, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуда ялоза кхелхина дӀавахана кху дуьнен чуьра. Эцу кепара дуккха Ӏеламнах а бахана, баккхий Ӏеламнах а бахана зударий балоза дӀа. И зударий бало ваджиб хиллехьара, ТӀаккха цара а, масала, и зударий балийна хир бара. Цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуда ялош кху дуьнен чуьра дӀавахана хиларо гойту, зуда ца хиларх эхарт дийнахь эшам хирг ца хилар. Иштта далахьара, цхьаллиг цхьа пайхамар хир вацара, кху дуьнен чуьра дӀавахана хӀусамнана а йоцуш. Цундела ша юкъаметтиг цуьнан иза суннат ду. Амма ша зуда ялочу хенахь Делан дуьхьа суннат лардеш, Делан дуьхьа, элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дебош, Ӏалашошах цхьа Ӏалашо хир ю сан, декъашах цхьа декъашхо хир ву со, аьлла, дикачу агӀор нийят долуш, Дала мукъ лахь, кхидӀа доьзалхо а хилла, и доьзал Дала бохучу кепара кхиор бу, Делан некъа тӀехь цаьрга къахьоьгуьйтур ду аьлла, иштта нийят долуш зуда ялехь, тӀаккха эхарт дийнахь цуьнан даржехь лакхара хир ду, цуьнан доьзал хилахь а, ца хилахь а шозза а. ХӀунда аьлча цуьнан нийяте хьаьжжина, «Иннамал аӀмалу бинният», баккъалла Ӏамалш ю нийяте хьаьжжина. Цо иштта нийят дина ялехь, тӀаккха мела хир бу цунна. А вуьшта Дала магийна дела, ялайо аса аьлла цо ялехь, цунна хӀусамнана хир ю, амма эхартан мела хир бац цуьнан. ХӀунда аьлча нийяте хьаьжжина долу дела. «Ва ла тансавул фадла байнакум». Вовшашна юкъахь ларам, сий дар, и диц ма делаш, боху Дала. И масала дукха хьолахь муха хуьлу? Зуда дӀайоьду, марзхой а, зуда яцара иза, аьллиг ца дора цо, боьха Ӏара, дуьхьал лера иза, цуьнан иза ша долу гӀо сифаташ, хиллаш, ца хиллаш дуьйцуш, лулахочуьнга иштта яри, вуьшта яри, хӀара дари, важа дари, цуьнан ша долу доцу хӀума дуккха деста а деш цхьадерг, иза чӀогӀа эрча йоккху. Зуда яцара, хӀара яра, боьха Ӏара, аьллиг ца дора, муьтӀахь яцара, цуьнан къайладахьа дезаш долу. Юха вукхо дӀа а йоьду, и стаг вацара, хӀара дари, иза важа дари, ледар вара иза бохуш, цо цуьнгахь дерг доцург хьадуьйцу. Дийца мегаш дерг доцург а, аьлчи шайн юкъахь хилла йолу юкъаметтигаш тӀехь нахала йоху цара. Цу зудчо йохуш ву, цу стаго йохуш ву. Дала и боху, шайн вовшийн юкъахь ларам бе ши шиъ дӀасакъастарх. Къаьстина мегаш дац иза шайн юкъахь хилла долу хӀума дийца. Къаьстина эцу кепара мегаш дац, Дала хӀун меттахь ма-аллара, вовший ле, ши шиъ дӀасакъаьстина, и кхечанхьа маре яха езаш хир ю, ахь кхин зуда яло езаш хир ю, вовшийн сий ма дайа, вовший ма ле, и зуда яцар ма баха, и стаг вацар ма баха, суна хьастахьа а хезна инзаре дукха. ДӀаяхана и зуда шен доттагӀашка, цу зудчо и стаг вацар, борш вацар, хӀара важа, и Ӏадате дезина ду и хӀума. Хьо юха хьаяа а там ма бу, масала, юха хьаяа хьайна меттиг бита. Цкъа стаг ваца, борш ваца боху, и юханехь зуда хьа а йоху, зуда яцар, боьха Ӏари, олий массо а хӀума цӀе а кхуллу, юха и зуда хьаялош а хуьлу. И хӀумаш вайна гина а ду, гуш а ду. Цундела оьгӀаздахана дӀасакъастарха вовший ма ле боху Дала. Вовшийн сий ма дай, ши шиъ дӀасакъаьстина, дӀасакъаьстина, и дуьненан хӀума ду. Вовшах кхетта, вовшах кхетта, иза а дуьненан хӀума ду. Масала, цхьа сахьабия хилла, Дела реза хуьлийла цунна, иза Абу Бакрах хилла. И дӀакхелча, иза Ӏумаре яхна, Дела реза хуьлийла цунна. Юха и дӀакхелча, юха иза Ӏусмане яхна. Юха и дӀакхелна, пуьчаш ма хилийла сан, я Ӏелига а яхна иза, Ӏели дӀавахча, кхин цхьаьнга яхна, цигахь дерг суна дага ца догӀу, доцца аьлча, хьо шега йогӀу аьлча, тоьар ду шена хӀинца аьлла цо. Аьлча и дуьненан хӀума ду иза. Ас цундела хьо маре яхна аьлча, эхартахь дарже хьалайолуш яц, ца яхна аьлча, охьайолуш яц. Эцу кепара, масала, марехь йоцуш Марьям, Ӏалайхассалам, дӀа ма яьллий кху дуьнен чуьра. Иза хазне санна лакхара даржехь хир йолуш ю. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀур йолуш ю иза, эхарт дийнахь, ялсаманехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай хӀинца ма-аллара, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀавахана кху дуьнен чу зуда ялош. Марьям, Ӏалайхассалам, дӀаяхана кху дуьнен чуьра марехь хиларца. Цу хӀумано хӀун гойту, зуда ялийна хилар я марехь хилар хьала а ца волу, я охьа а ца волу даржехь. Делан дуьхьа и хӀума дина дацахь. Цундела шена и меттиг бита беза боху Дала: «Ва ла тансавул фадла байнакум». Вовшийн хила безаш болу ларам, сий, шу вовшах кхетчи а, шу вовшах девлчи а и диц ма делаш боху Дала. Ма ле вовше. Ахь йитинехь, хьо дӀаяханехь, вовше ма ле, вовшийн сий де, вовше хила долу гӀалаташ къайладахь. Масала, кхечанхьа аьлла ду, стаго зуда ялийнехь, цо ялийна йолу зуда, масала, цӀена ца хиллехь, ша цӀена ю аьлла ялийна, амма цӀена ца хилла иза. Цо и цуьнан къайладаьхьнехь, ялсамани ю цунна аьлла. Цигахь хӀун ду лууш дерг а, Цо оцу зудчун сий къайладаьккхина, Дала, масала, къайла а даьккхина, лелла иза хӀокхунна тӀекхаччалц, хӀокхунна тӀекхаьчча а, масала, гучудаьлла цуьнан и цӀена ца хилар. Хьайна ца дезахь кхидӀа, цхьацца бахьана хьовзадай, хан ялийти, ах шо далийти, я шо далийти, цуьнца хьо Ӏаш санна, цу зудчунна и къайладаьлла долу хӀума, Дала къайладаьккхина долу хӀума кхидӀа гучу а ца доккхуш, хьайна цхьа и ца тайначу санна, и йити дӀаяхийта, и дӀа кхидӀа цуьнан къайладер ду, кхидӀа шен маре гӀур ю, кхидӀа иза харцахьа лелаш ца хилчахьана. Цундела иза, Дала кхечанхьа муха боху, аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цхьана хӀуманна къайладаьккхинехь, цхьана гӀалат, къа къайладаьккхинехь, Дала хьайниг доккхур ду къайла эхарт дийнахь. Доцчун гӀалаташ хилар хьан а ма дайта шорта, и цхьаъ ду. Тахана хьан цхьа а гӀалат доцуш хьо хилчи а, кхана Дала там ма байца хьоьгара. Хьайниг къайладаккха ма лаьий хьуна, тӀаккха неханиг даккха къайла. Къаьсттина зудчун дерг. Масала, хьоьга йиъна хьуна ца тайна, дӀаяхийта, дӀакъаста. Амма цуьнан гӀалаташ ма дийца, цуьнгахь уьш хиллехь а, ца хиллехь а, шозза а. «إن الله بما تعملون بصير». Баккъалла АллахӀ, ша боху Дала, ву шуна аша лелош дерг, аша деш дерг хууш, гуш. Аьлча ша хьоьжуш ву шуна шоьга, боху Дала. И зуда ялаяр тӀехь а, аша и муха до ша гуш ву шуна. Аша и йитар тӀехь а муха до ша хьоьжуш ву шуна, боху Дала. Масала, стаг зуда юьтуш ву-кх, ша хьоьжуш ву хьуна хьоьга, боху Дала, хьо и муха юьтуш ву? Нагахь санна ахь ша бохучу кепара йитахь, Делан хьукам лардинарг хуьлуш ву хьо, мела хир бу хьуна. Амма нагахь санна ахь зуда юьтучу хенахь, хьайн лааманций Дала и муха йита боху те аьлла, хьожуш воцуш йита-кх ахь и зуда. ТӀаккха зе хир ду хьуна, къа хир ду хьуна эхарт дийнахь. Ахь и муха йитаре хьаьжжина тера я дин чуьра араволуш хила а там бу иза. Нагахь санна Делан динна дӀа а теттина оьшуш дацара суна аьллачу кепара ахь йитахь. Цундела Делан хьукмаш, Делан ахкамаш, Дала вайна тӀедаийтина долу хӀуманаш, уьш муьлхха хӀуманна тӀе хьо тӀеӀоттаваларх, уьш тӀе терго ца еш, дита мегар долуш дац. Хаа деза юха олу ас, ялош елахь, юьтуш елахь. Дала бохучу кепара, Дала хӀун боху цигахь алий, хуучунна тӀе а гӀой, хьайна ца хаахь, хатта а хаттий, масала, со зуда йита воллуш ву, суна ас ялийна йолу зуда ца тов, цуьнгахь хӀара а, хӀара а ду, и муха йита еза ас бусалба динехь, алий бен зуда ма йита. Ялочу хенахь иштта алий бен ма яле. Делан хьукмаш ларде, Дела ларве, тӀаккха Дала хьо ларвийр ву хьуна. Зенах, зуламах юьхькӀай хир ву хьо, аьтто хир бу хьан дуьненахь, эхарт дийнахь.